Forstjóri Útlendingastofnunar segir óhætt að senda hælisleitendur aftur til Grikklands þótt enginn á vegum stofnunarinnar hafi kynnt sér ástandi þar. Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna leggst gegn því að barnafjölskyldur séu sendar þangað. Borgin á að fjárfesta í starfsmönnum en ekki lúxusblokkum og hótelum, segir félagi Eflingu sem lagði ásamt 1800 öðrum niður störf í dag. Foreldrar, afar og ömmur sóttu leikskólabörn í hádeginu vegna verkfallsins. Vestmanneyingar urðu af tæpum 10 milljörðum króna í fyrra vegna loðnubrests. Bæjarstjórinn segir áhrifin alvarlegri en búist var við og óttast aukið atvinnuleysi. Upphaf forvals demókrata fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum klúðraðist í gærkvöld vegna villu í smáforriti sem var notað í atkvæðagreiðslunni. Úrslit áttu að liggja fyrir í morgun en eru enn ekki komin. Tugir Íslendingar eru komnir til Strassborgar í Frakklandi til að fylgjast með landsréttarmálinu. Málflutningur verður í yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu í fyrramálið. Gott kvöld. Grísk stjórnvöld takmarka aðgang hælisleitenda og fólks með alþjóðlega vernd að heilbrigðisþjónustu. Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna mælir gegn því að fjölskyldur séu sendar aftur til Grikklands. Þrátt fyrir þetta hefur Útlendingastofnun ítrekað komist að þeirri niðurstöðu að rétt sé að senda þangað hælisleitendur. Grikkland í framvarðasveitinni þegar kemur að móttöku flóttafólks og hælisleitenda í Evrópu. Því þangað berast margir þeirra sem reyna að flýja Sýrland, Írak og Afganistan til Evrópu. Alþjóðastofnanir hafa gagnrýnt ástandið í landinu, en það blasir lítið annað en líf á götunu við stórum hluta þeirra sem hljóta þar hæli. En hjá Útlendingastofnun lítið svo á að hælisleitendur hafi sömu réttindi í Grikklandi og þarlendur almenningur. Til að meta þetta tekur stofnunin viðtöl við hælisleitendur aðstæður þeirra í Grikklandi, heilsufar og fjölskylduhagi. Og metum það svo út frá því sem við vitum kerfið í Grikklandi, með svo alþjóðlegum skýrslum og þeim upplýsingum sem eru lagðar á borðið af alþjóðlegum stofnunum ástandið á Grikklandi. Og við vitum það náttúrulega, og það engin dul að það dregin okkur alveg, að það eru ákveðnir erfiðleikar sem að steðja að þessum hópa á Grikklandi. Það getur verið mjög erfitt að koma þessu fótunum og nýta þessa þjónustu, en að okkar mati er almennt svona í öllum grundvallaratriðum er verið að virða þessi réttindi sem að þurfa að vera til staðar þó að getur náttúrulega verið einhvers konar erfiðleikar við á köflum að nýta sér þau. En það er ekki með að ræða að þessi er verið að kerfisbundið að brjóta réttindi þessar einstaklinga. Hvernig hafði gengið úr skuggum það fyrir utan að lesa skýrslur? Rauði krossinn les raunar sömu skýrslur og kemst að þeirra niðurstöðu að Grikkland sé einmitt alls ekki staður sem ætti að senda fólk á. Hefur einhver til dæmis á ykkar vegum farið og skoðað einfalda aðstæður fólks í Grikklandi? Það er enginn af okkar vegum farið til Grikklands. Amadatta var vísað frá Íslandi til Grikklands. Hann meðal þeirra sem fjallaður í kveiki kvöld. En hann sefur nú undir beru lofti í Aþenu og nýtur engrar aðstoðar. Huna la ahad yahtam bi. بالأمس البوليس يتحدث إلي ويقول اخرج إلى الخارج اخرج الآن. هتاير. لوفترستي ستوكرين فيرن يا يا ركيرفيت. وهنا هير سونا. فولكر لاستر upp ekki heitur ekki nóg þess að halda manni hitaði neins líku. Þetta að vera kalt úti þá þetta sannarlega betra en ekki neitt og hinga kemur Amad þegar hann að frjósa hér. Fjalla verður aðstæður flóttamanna í fyrsta kveiksþætti ársins í kvöld klukkan 5 mínútur yfir 8. Þá verður rætt við Ásmund Einar Daðason, félags- og barnamálaráðherra, málefni barnaflóttamanna í fréttum okkar klukkan 10. 1800 starfsmenn Eflingar hjá Reykjavíkurborg lögðu niður störf klukkan 12:30 í dag. Foreldrar, ömmur og afar sóttu 3500 börn af leikskólum borgarinnar í hádeginu. Í Breiðholti voru 4 af hverjum 5 börnum sent heim. Magnús Geir Eyjólfsson, hversu víðtæk áhrif hafði verkfall? Áhrifin voru umtalsverð og hefði raun orðið meiri ef Efling hefði ekki samþykkt á 300 undanþágur fyrir starfsfólk velferðarsviðs. En sýnlegustu áhrif voru klárlega á leikskólaborgarinnar og við skulum sjá hvernig dagurinn gekk fyrir sig þar. Misjafnt eftir leikskólum hversu mikil áhrif verkfalli hafði og var fjöldi barna sem þurfti að senda heim frá 11 og allt upp í 148. Loka þurfti tveimur tveggja deilda leikskólum þar sem allir deildastjórarnir eru í Eflingu. Áhrifin eru líka ólíka til hverfum. Mest voru þau í Breiðholti en 80,4% leikskólabarna þar voru sendt heim í hádeginu.
Í Grafarvogi var hlutfalli 68,8%, 67,8% í Árbæ og Grafarholti og 65,6% í Vesturbæ, Miðborg og Hlíðum. Lægst var hlutfalli í Laugardal og Fossvogi þar sem 56,5% barna voru sendt heim í hádeginu. Þegar fréttastofa leituði á leikskólanum Langholti, þar sem senda þurfti flest börn heim, voru foreldrar, afar og ömmur í röðum að sækja börnin. Þetta bara hefur þau áhrif að þau fara heim, annarkvort með mér eða pabba sínum, en við erum bæði launalaus. Jafnvel þótt að ég sé að vinna leikskóla, af því að ég í sameiki. Þú ert komin að sækja barnabarnið, var það ekki tiltökumál fyrir þig? Það var náttúrulega smá vafningar af því að ég hef ekki komið inn á þetta tíma og vissi ekki hvar var, en þetta reddaðist allt saman. Þannig að þið ætlaði bara eða eftir miðdeginu saman? Já, þetta maður gera það bara, mjög mikil gleðistund, eins og vanlega. Þurftir að breyta þínu plönum til að sækja barnið? Já, þetta aðeins sko, en maður skilur þetta vel, þetta er, maður lætur sig hafa það. Næstu verkfallsaðgerðir verða á fimmtudaginn, ef ekki semst fyrir þann tíma. Ljóst er að verulegur óskun verður á leikskólastarfi þá, en ekki liggur fyrir hversu mörg börn þurfa að vera heima. 80 deildir verða lokaðar allan daginn og tæplega 50 deildir með tvískiptan hóp fyrir og eftir hádegi. Tveir leikskólar hafa tilkynnt að þeir mun ekki geta haldið út í starfsemi. Eftir að starfsmenn lögðu niður störf héldu þeir engan í iðn og þar sem búið var að búa til kröfufundar. Klukkan 2 var svo haldið í kröfugöngu hingað yfir í Ráðhús það leiti sem borgarstjórnarfundur var að hefjast. Að máttugasta vopnið okkar er samstaðan og leiðin sem að við höfum til þess að fá alla í þessari borg til þess að horfast í augu við grundvallar mikilvægi okkar er að taka hendurnar okkar og stinga þeim í vasan. Eða vaxin er stála hýmur er með í mitt ekki fast verka manna þig var mitt og mitt var þig með mitt og á meðan manna. Það er fólk sem er bak við alla þessa vinnu þótt að segja að taka upp rusl, þótt að segja að sjá börnin, þótt að segja að sjá gamla fólkið. Við þurfum bara að láta í okkur heyra, það er ekki gerst hingað til. Ég er til að berjast fyrir sjálfur mér, fyrir fólkinu sem var að kenna mér þegar ég var á ungum aldri, fyrir framtíðarkynslóðir og fyrir alla sem að vinna í þessum geira. Heldurðu að ykkar aðgerði muni skila árangri þegar upp í staðið? Ég vona það, ég vil ekki vera hérna á 50-saldri að berjast fyrir enda sömu kjörunum. Og mér finnst ekkert rétt að fjárfesta bara í luxusblokk og hótel og ekkert í starfsfólk, Reykjavíkborg. Það er ekki hægt að lifa á þessum launum, þetta er bara skammarlegt og við þurfum að geta að lifa á laununum, bara einfaldlega. Aðgerðin í dag voru aðeins þær fyrstu og næsta verkfall hefur verið boðað á fimmtudaginn. Það er samningafundur á morgun og hjá mér er Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar. Sólveig Anna, ertu vongóður að samningar takist á morgun og að takist aðstýra verkfalli? Nei, ég tel það bara eiginlega ómögulegt að af því verði en auðvitað gæti eitthvað stórkostlegt á sér stað. Eru þið sem sagt að búa okkur undir langar aðgerðir? Við erum náttúrulega tilbúin í langar aðgerðir. Við eigum mjög digran verkfallssjóð, þannig að já, við gætum verið lengi í verkfalli en auðvitað með því að fara í þessar aðgerðir erum við náttúrulega að knýja á það að við sem myndir okkar mæti okkar bara af réttlæti og sanngirni og við getum gengið frá þessum málum sem fyrst. Östu, þú segir að borgin sé að bjóða okkur lakari kjör en lífskjara samningarnir segja til að hvað leiti? Að því leiti að við erum ennþá þegar við skoðum þar sem okkur hefur verið afhent að fá tölur sem eru undir 90.000 krónum. Segir Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og við látum þetta gott héðan frá inn á. Takk fyrir það, Magnús Geir. Upp af forvals demokrataflokksins fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum fór ekki sem skildi í gær. Enn er ekki búið að birta niðurstöður forvalsins í Iowa, en búist er við að það verði klukkan 10 í kvöld, tæpum sólarhring á eftir áætlun. Svo virðist sem bilun í snjallforriti sem átti að halda utanum talninguna hafi orsakað töfuna á því að úrslitin í forvali demókrata í Iowa urðu ljós. Þau átti að liggja fyrir snemma í nótt að íslenskum tíma en talsverð bið varð að því. Töfin hefur gert raddir þeirra sem gagnrýna fyrirkomulag forvalsins enn háværari. Gengið var til atkvæðagreiðslu með hópamyndun á fleiri en 1600 stöðum í ríkinu. Well, in one sense it's tough because we don't get to have a party tonight knowing what happens. Önnur höfðu ekki bara áhyggjur á skorti á kosningapartíum í gær heldur einnig áreiðanleika forvalsins.
No one really is the winner from this. Certainly the party looks bad right now. And certainly there are going to be a lot of questions going forward about how this happened, why it happened, and what the future of the Iowa caucuses really is. Þó bið væri á niðurstöðunum var sigurtótni í máli margra frambjóðenda sem ávörpuðu stuðningsmenn sína í gær. Flest þeirra eru svo haldin af stað til annara verka. Næstu kappræður frambjóðenda demokrata fara fram í New Hampshire á föstudag, þar sem næsta forval fer fram næsta þriðjudag. Forval republikana í Iowa gekk umtalsvert betur í gær og Donald Trump vann yfirburða sigur yfir þeim tveimur sem hafa boðið fram krafta sína á mótunum að þessu sinni. Bandaríkjaforseti skrifaði á Twitter að forval demokrata væri fullkomin hörmung. Eini sigurvegari gærkvöldsins væri Trump. Bæjarstjórinn í Vestmannaeyjum segir það áfall að sjá svart á hvítu hvaða áhrif loðnubresturinn í fyrra hafði á bæinn. Hún vill að stjórnvöld grípi til mótvægisaðgerða vegna stöðunar í Eyjum. Engin loðna var veitt við Íslands strendur í fyrra. Áhrifin af þessu voru gríðarleg og líklega hvergi meirinn í Vestmannaeyjum en þar eiga menn mikið undir loðnunni. Bæjar yfirvöld í Eyjum létu gera skýrslu áhrifin af loðnubrestinum á sveitarfélagið og var hún kynnt í bæjarráði í dag. Helstu niðurstöður eru þær að uppsjávarfyrirtækin í Eyjum urðu af 7,6 milliarda króna tekjum og önnur fyrirtæki urðu af rúmlega 900 milljónum. Bærin varð af rúmlega 160 milljóna útsvarstekjum og stéttarfélög og lífeyrissjóðir töpuðu 160 milljónum. Þá nema tapaðar launatekjur í bænum að minnstakosti 1 milliardi. Loðnubresturinn hafði áhrif á 350 starfsmenn í bænum og hann var ígildi 60 ársverka. Við vissum þetta yrði mikið en það var samt svolítið sjokkrandi að sjá þetta á blaði. Hversu þetta hríslast niður allt samfélagið og þetta eru, já, ég myndi segja það að þetta eru enn meiri áhrif en ég bjóst við. Og framhaldið ekki bjart því allt útlit fyrir að lítil eða engin loðnuvertíð verði á þessu ári heldur. Þetta getur haft mjög mikil áhrif fyrir Vestmannir, fyrir hérna, fólkið og fyrirtækin sem að tók þennan skell í fyrra en fólkið og fyrirtæki tekur ekki annan skell, sko. Þannig að það þurfa aðilar að koma að, ríkið þarf að koma að. Hvað gætu stjórnvöld gert í þessu? Stjórnvöld verður náttúrulega setjast niður með okkur og það þarf kannski að vinna greiningar svona á fleiri stöðum og þau verður að koma með einhvers konar mótvægisaðgerðir. Það ekki hægt að samfélögin taki mörg ár í röð svona gríðarlegt högg. Óttastu aukið atvinnuleysi? Já, auðvitað geri ég það, vegna þess að þetta eru mikil uppgrip. Íris segir að loðnubresturinn hafi bein áhrif á 20% heimila í Eyjum. Málið snúist því ekki bara útgerðarfyrirtækin, heldur samfélagið í heilsinni. Íris kynnti Kristjáni Þór Júlíussyni sjávarútvegsráðherra niðurstöður skýrslunnar í gær. Út á landi og fólk sem býr í sjávarútvegsbyggðum hefur áhyggjur og átta sig á því að loðnubrestur eitthvað sem þarf að hafa verulegar áhyggjur af. Sagnfræðingur segir ekki óvanalegt að nefna farsótt eftir upphafstað veikindanna eins og koronaveiran sem hefur verið kennd við Wuhanborg í Kína. Það geti þó stundum verið tilefni til að sleppa því. Ríflega 20.400 eru nú smitaðir í Kína af nýju koronaveirunni og yfir 150 í öðrum löndum. Fyrsta tilfellið í Belgíu var staðfest í dag. 425 eru látnir, þar af tveir utan Kína. Fjölmiðlar víða heim, meðal annars á Íslandi, hafa kennt þessa tegund koronaveiru við upphafstaðinn, borgina Wuhan í Hubei héraði í Kína. Gunnar Þór Bjarnason, sagnfræðingur, segir ekkert nýtt að heimsfaraldur sé kendur við þann stað þar sem hans verður fyrst vart. Það náttúrulega frægasta dæmið spænska víkin 1918 og hún kend við Spán. Reyndar var hún alls ekki spænsk og hefur ekkert með Spánverja að gera. Heilbrigðisyfirvöld nefna veiruna aftur á móti ýmist 2019 NCOVAF veiruna eða nýju koronaveiruna. Þannig talar alþjóða heilbrigðisstofnunin ávallt novel koronavirus. Varðandi spænsku veikina sem ég þekki best að þá hafði þetta ekki þau áhrif að fólk var eitthvað að tala illa Spánverja eða þannig. Hins vegar gerðist það stundum hér fyrra á öldum í ófríði eða stríðum. Að sjúkdómar voru kendir við óvinaþjóðir. Það frægast að dæmið svona en náttúrulega franska veikin, sífilis eða sárasótt. Það eru svona heyrt í fleikt að ja, kínverjar, sérstaklega þeir sem kannski búsetur á Vesturlöndunum og þeim finnist þetta óþægilegt. Það getur vel verið og ef að svo er þá sjálfsagt að gera það ekki, skilur við það. Fólk náttúrulega hrætt og ef það sé kínverja þá verður það kannski ennþá hræddara. Og þess vegna væri það kannski ekki ástæðulaust að sleppa því.
Jóhanna Vigdís, þið ætlið að fjalla koronaveiruna og önnur heilbrigðismál í Kastljósi hér á eftir. Nákvæmlega, hingað kemur Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra og við ætlum meðal annars að spyrja hana viðbrögðin hér á landi við koronaveirunni. Líkt og sóttvarnalæknir hefur sagt þessi ekki spurning hvort þetta og hvenær hann komi. Síðan ætlum við að sjálfsögðu ræða við hana vanda bráðamóttökunnar á Landspítalans. Við ætlum líka að fara yfir einkarekstur í heilbrigðiskerfinu svo fátt eitt sé nefnt sem að er inn á borði heilbrigðisráðherra þessa dagana. Meirum það á eftir. Takk fyrir. Málflutningur fyrir yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu í landsréttarmálinu fer fram í Strassborg í fyrramálið. Dómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu fyrir tæpu ári að skipun dómara við réttin hefði verið ólögmætt og brotið í bága við mannréttindasáttmála Evrópu. Og í Strassborg er Stígur Helgason. Stígur, þú ætlar að fylgjast með á morgun? Já, við ætlum að mæta hérna niðurréttir í höfuðstöðvar mannréttindadómstólsins í Strassborg í fyrramálið. Þar sem málflutningurinn hefst klukkan korter yfir 9 að staðartíma sem er klukkan korter yfir 8 að íslenskum tíma. Þetta gengur svipað fyrir sig og málflutningur í Hæstarétti Íslands. Þetta byrjar á að Vilhjálmur H. Vilhjálmsson lögmaður flytur mál síns skjólstæðings og síðan grípa lögmenn íslenska ríkisins til varna. Þetta á ekkert að standa neitt sérstaklega lengi, þetta tekur það bil 2 klukkustundir og við greinum ykkur síðan í framhaldinu af því frá því sem að þetta fór fram. En við skulum kannski byrja á því að rifja aðeins upp út á hvað þetta mál gengur allt saman. Sigríður Á. Andersen, fyrirverandi dómsmálaráðherra, breytti lista dómnefndar 15 hæfustu umsækjendurna stöðu dómara við nýjan landsrétt, tók út 4 og setti aðra 4 inn. Alþingi skipaði dómarana 15 að tillögu ráðherra sumari 2017. Staðfest að þeir 4 sem teknir voru af listanum eiga rétta á bótum. Landsréttur tók til starfa 1. janúar 2018. Réttum mánuði síðar fór Vilhjálmur H. Vilhjálmsson lögmaður fram á að Arnfríður Einarsdóttir, dómari við Landsrétt, yrði dæmd vanhæf til að dæma í máli sem kom fyrir réttin. Dómararnir 3 í málinu þar á meðal Arnfríður komust að þeirri niðurstöðu að hún væri ekki vanhæf. Vilhjálmur kærði niðurstöðuna til Hæstaréttar sem vísaði kröfunni frá. Þá kærðar málið til Mannréttindadómstóls Evrópu sem komst 12. mars í fyrra að þeirri niðurstöðu að skipun dómara við réttin væri ólögmætt. Sigríður sagði af sér sem dómsmálar á þeirra 2 dögum síðar. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við embættinu tímabundið þar til Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir settist í ráðherrastólinn í september. Íslenska ríkið skaut niðurstöðu Mannréttindadómstólsins til yfirdeildarans sem ákvaði í haust að taka málið fyrir. Er það talið til merkis alvarleika og mögulegt fordæmisgildi málsins en yfirdeildin tekur einungis upp 5% þeirra mála sem fjallað hefur verið í neðri deildinni. Og í fyrramálið verður málið svo flutt í Strassborg. Stígur, þeir Guðmundur Bergqvist myndatökumaður, þeir eru ekki einu Íslendingandi sem ætlaði að fylgjast með málflutningnum á morgun eftir? Nei, aldeilis ekki. Það komin hingað heil hersing af Íslendingum. Við erum svo sem ekki með nákvæma tölu á þá, en okkur skilst þetta séu fleiri tugir. Gæti trúa því að það hafi varla komið svona margir Íslendingar saman á einu staði í Frakklandi síðan bara fyrir 4 árum á EM í fótbolta. Þetta er alls konar fólk, þetta er svo sem mikið til lögfræðingar en með mismikla tengingu við málið sjálft, bæði fólk sem er beintengt málinu, til dæmis Sigríður Andersen fyrir hann þetta í dómsmálaráðherra sem að, eins og kom fram áðan þetta að víkja út að því líka einhverjir af þeim landsréttardómurum sem hafa verið í leiði frá störfum eftir að mannréttindadómstóllinn komst að þeirri niðurstöðu að þeir hefðu verið ólögulega skipaðir svo er hérna fólk sem er laust tengdara málinu eins og fólk úr stjórnsýslunni og dómskerfinu og en svo er líka fullt af fólki sem að er bara, hefur brennandi áhuga á lögfræði og vill fylgjast með þessu merkilega máli sem að hefur skekið íslensk dómskerfi. Þetta hefur auðvitað verið mjög mikið hita mál, bæði pólitískt og lögfræðilega. En við munum fylgjast með þessu á morgun og segja fréttir af þessu í öllum miðlum og væntanlega að loknum málflutningnum ná tali af einhverjum af öllum þessum Íslendingum sem að hérna eru. Takk fyrir það, Stígur. Við fylgjumst með á morgun. Samfylkingin hefur aukið fylgi sitt samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Flokkurinn mælist með næstum 18% af fylgi og þar með næst stærstur og eftir sjálfstæðisflokki. Mesta breytingin frá síðustu könnun á fylgi Samfylkingarinnar sem eykst 4% stig milli mælinga úr 14% í 18%.
Fylgi Viðreisnar minkar um 2% en rúmlega 10% segjast myndu kjósa flokkinn nú. Fylgi annarra flokka breytist lítið milli mánaða. Af þeim sem taka afstöðu sögðust tæp 22% myndu kjósa sjálfstæðisflokkinn, rösklega 12% miðflokkinn, ríflega 11% pírata og rúm 10% vinstri græn. Framsóknarflokkurinn fengi tæp 8% atkvæða. Þá fengi flokkur fólksins rúm 4% og sósíalistaflokkurinn rúm 3%. Samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana mælist nú 40% en var 53% í síðustu kosningum. Stuðningur við ríkisstjórnina stendur í stað milli mælinga og segjast tæplega 47% þeirra sem taka afstöðu styðja hana. Nánar er sagt frá framkvæmd könnunarinnar á ruv.is. Skóflustunga var tekin í dag að nýri 6.000 fermetra byggingu Alþingis. Byggingin á að vera tilbúin eftir 3 ár og kosta 4,4 milliarða krón. Forseti og skrifstofustjóri Alþingis tóku fyrstu skóflustungun á Alþingisreitnum í dag. Byggingin verður rúmlega 6.000 fermetrar og rís á horni Vonarstrætis og Tjarnagötu. Hún nær að eldri byggingum við Kirkjustræti. Hún mun hýsa skrifstofur þingmanna og þingflokka og aðstoðamanna þeirra og einnig starfsemi fastanefnda Alþingis og starfsfólks. Auk þess verður þar skrifstofa forseta Alþingis, hluti skrifstofa þingsins og nýtt andyri sem jafnframt verður nýr aðalinngangur fyrir almenning með öryggisleit og einnig bílakjallari. Þá verður aðstaða fyrir fréttamenn í húsinu. Við erum núna í mörgum húsum og sitt hvorum yfir Austurvöllin. Núna verðum við á sama SSS í framtíðin og sama reitnum og í svona húsnæði sem er samtengt. Þannig að muna mjög miklu. Árið 2016 fór fram hönnunarsamkeppni þar sem arkitektastofan Studio Granda hlaut fyrstu velun. Innan fáeinna daga hefjast jarðvegsframkvæmdir. Heildarkostnaður við bygginguna 4,4 milliarðar króna og hefur verið gert ráð fyrir henni á fjármálaáætlun. Stefnt er að því hún verið tekin í notkun árið 2023. Ég tel að þetta verði alveg bylting í vinnuaðstöðu bæði þingmanna sjálfra og ekki síður starfsmanna Alþingis. Og að þessu verður mikið hagræði og mikill sparnaður til lengri tíma litið. Ætlar þú að ná að vinna í þessu nýja húsi? Nú verðum við að sjá til með það. Ég kem því allavega og legg mitt að mörkum að koma því áleiðis. Strætisvagn fór út af veginum á Öxnadalsheiði seinni partinn í dag en engin slys urð á fólki. Vagninn var á leið frá Akureyri til Reykjavíkur í mjög slæmri færð. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hvenær sjáum við fyrir endan á þessari ótíð? Já, við kannski sjáum ekki svo mikið fyrir endan á henni eins og staðan er núna. Við verðum næstu daga í svona hlýjendu getum við sagt, asa lágu, að við búið að það geti leitt til vatnavakta meðal annars. Snjór víða um land sem mun taka upp, en síðan á hún síðan að kólun aftur með og eftir helgi, sennilega norðanátt og nokkuð stíf í næstu viku. Við sjáum sér settur og þú segir okkur betur á þessu hér í veðurfréttum hér á eftir. Hér er það. Og þá skulum við sjá hvað Einar Örn Jónsson verður með í íþróttum í kvöld. Íþrótta og Ólympíusamband Íslands vonast til þess að Wuhan koronaveiran muni ekki trufla undirbúning og framkvæmd Ólympíuleikana í Tokyo í sumar. Það alltaf einhver svona mál sem komu upp. Við erum búin að sjá það með síkaveiruna á sínu tíma og það var fuglaflensan líka hérna áður fyrr. Gísli Þorgeir Kristjánsson handboltamaður úr leik á þessari leiktíð eftir meiðsli sem hann varð fyrir á sunnudag. Þetta staðfesti lið hans Magdeburg í dag. Og ítalskir fótboltamenn létu smá blys ekki trufla sig þegar Napoli lagði Sampdoria að velli í gærkvöldi. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Forstjóri Útlendingastofnunar segir óhætt að senda hælisleitendur aftur til Grikklands þótt enginn á vegum stofnunarinnar hafi kynnt sér ástandið þar. Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna leggst gegn því að barnafjölskyldur séu sendar þangað. Borgin á að fjárfesta í starfsmönnum en ekki lúxusblokkum og hótelum, segir félagi Eflingu sem lagði á samt 1800 öðrum niður störf í dag. Foreldrar, afar og ömmur sóttu leikskólabörn í hádeginu vegna verkfallsins. Vestmanneyingar urðu af tæpum 8 milljörðum króna í fyrra vegna loðnubrests. Bæjarstjórinn segir áhrifin alvarlegri en búist var við og óttast aukið atvinnuleysi. Upphaf forvals demókrata fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjunum klúðraðist í gærkvöld vegna villu í smáforriti sem var notað í atkvæðagreiðslunni. Úrslit áttu að liggja fyrir í morgun en eru enn ekki komin. Tugir Íslendingar eru komnir til Strassborgar í Frakklandi til að fylgjast með landsréttarmálinu. Málflutningur verður í yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu í fyrramálið. Þessum fréttatími lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.